Daou, daou, daou! Ah! Oadez, oadez, digor din, yen eo er-maez. Ha pa 'noa gwelet piv e oa er-maez, an oadez dit, ha ne lârin ket, mod all e tibr ac'hanon. Oh! Gouzout a rez un dra? Emaon o vont da... C'hwezhañ. C'hwezhañ! Emaon o vont da... Tufañ! Emaon o vont da... Vremañ! Vreugeudiñ! Emaon o vont da... Vremañ! Vremañ! Ha kerkent a re kerkent graet. Ar bleiz, moi. Tu fais diouzhtu, tu fais diouzhtu. Paourkaezh ti plouz a oa gleb-mik. Sav e lost. Un dra spontus ha flastrus! Paourkaezh ti zo aet da nijal hag an oadez 'oa e-giz-se. Ne oa ket c'hoant da welout an dañjer hein. E-giz-se. Ah ba lonket diouzhtu gant ar bleiz. Ma dislonket neuze diouzhtu ar pluñv memes tra. Plume. Ya. Ya, ya, ya. Ah, laouen. War c'hwezh all. Oh, ah, ne oa ket echu. Setu eñ erruet dirak an ti. Daou, daou, daou! Digor din, digor din, moazez! Moazez, yen eo din er-maez! An oazez, n'oa gwelet piv oa. A dit, ah bah, ne vin, ne rin ket. Peogwir eo mod all e ti ac'hanon. Hag, hag bah, goût a rit, emaon o vont da... C'hwezhañ da... An urzh. Tufañ. Tufañ da... Gedi. Ha da... Ha distrujet eo Gedi. Kerkent a ret, kerkent graet. Un ti koad a oa mat, mais, mais pas kement-se. Da c'houde, hein, oa... Ha da c'houde Reugeudiñ Bah ya, nemet noa un tamm. Ha da c'houde savel, savel noa e lost. Hag un dra flastrus ha spontus hag un ti koad dismantret, distrujet, da nijet hag an oazez a oa e-giz-se. Ha lonket diouzhtu hag ar bez da c'houde. Distonket noa plein memes tra. Oh, a chom Meurlarjez eo memes tra. Hein? Oh, petra, pe, petra, petra a chome? Alfred. Ya. Dibenn-pred, ben a fin ur pemoc'h-gris. Ba, pa n'oa gwelet an, an ti-mein, soñjet... Oh, bon. Daou, daou, daou! Un tamm kalet e oan nor, hein? Pemoc'h-gris digor din! Yen eo din er-maez! Pemoc'h-gris, pa n'oa se, pa n'oa gwelet ha piv e oa, me di mais, mais petra rez 'mañ te, mais te ket kes kes ul lec'h bennak all. N'eus ket c'hoant lakaat ar lonker vrein evidout 'ba ma zi. Ar paourkaezh bleiz a oa un tamm... Goût a rez, emaon o vont da... Da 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 Ha distrujet e vo da di. Ba gra. Bon, bah, setu ar... Hag an ti? Chomet plom. Met ne oa ket echu. Hag paourkaezh blev oa serr da c'houde netra. Penaos ober? Bon bah, diouzhtu. Netra, an ti a chome en e sav. Bah, ya, met chom a ra un dra. Ah bon? Ah ya. Savet 'noa e lost. Ar brezel 14. Ah ben an ti a oa solut. Ket posubl, ar paotr bez oa. Ma eñ zo aet da war tostat an ti. Marteze tostoc'h tostañ e vo gwelloc'h. Ah eñ oa peget e ba savet oa e lost e-giz-se met eñ oa tost peget deus an petra? Mais pa 'neus bromet ret eo serriñ ar prenestr. Serret e oa. Skebil, eh, ar pimoc'h gris a oa fin. Tostet tostañ, bar pimoc'h gris e oa o welout tout an traoù hein. Hag eñ oa lâret dre tout an alc'hwez e tosta ar bleiz. Bon, ar bleiz a-dreñv, hein, evel-just, hein, bez' oa. Hopola! Pa oa tost a-walc'h ar bleiz, bez' e oa ur varrenn houarn hag a oa lakaet war an tan. Tomm-ru e oa, hein. Ha ar pimant a tape anezhañ gant bah, manegoù, hein. Gwelloc'h e tomm-ru e oa. Ha eñ oa lakaet ar varrenn ba toull dre tourn ar wez, dre toull ar blez, hag ar varrenn zo aet heu er-maez e genoù. E restet mat diouzhtu. Setu, setu ma istor. Echu! Merci.